Nasepte a lian 21. Amaute tawh ka kikhen khit uh ciangin teembaw-in ka tuang uh a, tangtakin Kos ka zuan pah vingveng uh hi. A zing ciangin Rhodes pai-in tua panin Patara ah ka pai uh hi. Phoenicia ah a galkah ding teembaw khat ka mu uh a, tua ah tuangin ka pai uh hi. Cyprus ka galmuh khit uh ciangin a khanglam nawkin Syria dong ka pai uh hi. Tyre ah ka kinga uh a, tua lai-ah ka teembaw un a vanpuakte a suahkhia ding ahi hi. Tua lai-ah nungzuite ka muh uh ciangin ni sagih sung amau kiangah ka taam uh hi. Amaute in Jerusalem dong Paul a pai loh nadingin kha tungtawnin a kho uh hi. Ahi hangin ka hun uh a bei ciangin ka dingkhia uh a, ka zinna ban uh ka zom uh hi. Nungzuite khempeuh le a zi a tate un khuapi nawl ciang hong kha uh a, tua lai mun tuipiau ah khukdinin thu ka ngen uh hi. Khat le khat mangpha ka kikhak khit uh ciangin teembaw tungah ka kah uh a, amau bel inn ah a ciah kik ta uh hi. Tyre panin ka zinna ban uh ka zom uh a, Ptolemais ah ka kinga uh hi. Tua lai-a sanggamte ka hopih uh a, amau kiangah ni khat ka kulh uh hi. A zing ciang pai leuleu in Caesarea ka tung uh a, tua sagihte lakah khat, lungdamna thugen Philip inn ah ka tung uh hi. Amah in pasal a nei nai lo kam a sang tanu li a nei hi. Tua lai-ah ni tamkhop ka taam khit uh ciangin Judea panin Agabas kici kamsang khat hong paisuk hi. Kote kiangah hong pai a, Paul kawnggak la-in ama khut le a khete kihenin, Kha Siangtho in Jerusalem ah hih kawnggak neipa Jew-te in hih bangin hen ding uh a, Gentile-te khut sungah pia ding uh hi, ci hi. A ci hi. Kote in hih thu ka zak uh ciangin kote le tua lai-a om mipite in Jerusalem ah Paul a pai loh nadingin ka kho uh hi. Tua ciangin Paul in, Bang hangin note kap a, ka lungtang tamkhamsak na hi uh hiam? Hong kihen bek tham loin Topa Jesu min hangin Jerusalem a sih ding nangawn a kigingkholsa ka hi hi. Hong ci hi. Ka khohna uh hong man nop loh ciangin ka kho nawn kei uh a, Pasian deih bangin piang ta hen, ka ci uh hi. Hih teng khit ciangin ka kithawi uh a, Jerusalem ah ka paito uh hi. Caesarea panin nungzuite pawlkhat in hong zui uh a, ka tun nading uh Mnason inn ah hong kha uh hi. Amah Cyprus mi hi a, nungzui masate lakah khat ahi hi. Jerusalem ah ka tun uh ciangin sanggamte in lungtai takin hong tungsak uh hi. A zing ciangin Paul le ko a dang teng James tawh kimu dingin ka pai uh a, tua lai-ah upate khempeuh a kim uh hi. Paul in amaute hopih in Gentile-te lakah ama nasepna tungtawna Pasian nasepna cingtakin a zasak hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Pasian a phat uh hi. Tua ciangin Paul kiangah, Sanggam aw, Jew-te tul bangzah in um khin zo cih le amaute khempeuh thukham zui hahkatte hi cih na mu hi. Gentile-te laka teng Jew-te khempeuh in a tate uh vun at loh ding ahi zongin, ngeina zui loin Moses pan kiheikhia dingin nang na hilh ci-in amaute a kizasak uh hi. Bang cih ding i hiam? Amaute in hih tak nong tun za ngel ding uh hi. Tua ahih ciangin kong gen bangun hih in. Kote kiangah a kiciam khinsa mi li a om hi. Hih mite va tonpihin amaute a ngeina a kisiansuahna ah va kihel inla, a sam uh a metmai theih nadingun a sam metman ding uh sik in. Tua ciangin mi khempeuh in nang thu a kigennate a man lohna thei ding uh a, nang mahmah thukham thu manga a nungta na hihna thei ding uh hi. Thu um Gentile-te ahih uh leh ka thukhensatna uh lai amaute ka khak zo uh a, amaute in milimte thoihna ante, sisan, ngawnghek ganhing sate le numei pasal paktatna a tan dingun ka gelh zo uh hi, a ci uh hi. A zing ciangin Paul in tua mite tonpih a, amaute tawh amah mah a kisiansuah hi. Tua ciangin a kisiansuahna nite bei ni ding le amau ciat in biakna a bawl ni ding uh theisak dingin biakinnpi ah a pai hi. Tua ni sagih a cin dektak ciangin Asia gam pana Jew-te pawlkhat in biakinnpi ah Paul a mu uh hi. Amaute in mihonpite khempeuh tawh sawnin amah man uh a, "Israel mite aw, ko hong huh un. I mite, i thukham le hih mun langpanga mun khempeuh a mi khempeuh tungah thu a hilhpa hih pa ahi hi. Tua tham loin biakinnpi huang sungah Greek-te hong paipihin hih mun siangtho a buahsak hi," ci-in a kiko uh hi. Tua hun ma-in khuapi sungah Efesas mi Trofimas le Paul a kithuah mu uh a, Paul in amah biakinnpi huang sungah lutpih khin zo ding hi, ci-a theihsa banga a koih uh ahi hi. Khuapi sung khempeuh linglawng a, mun khempeuh panin mi hong tai-in a kisutuah uh hi. Paul manin biakinnpi panin kaigawp uh a, kongpite kikhak pah lian hi. Amah tha sawm laitakun Jerusalem khuapi bup hehin a so hi, cih Rom galkap mangpa kiangah thu va tung hi. Amah in bute honkhat le galkapte tonpih a, mihonpite lamah a taisuk uh hi. Tua mingongtatte in galkap mangpa le a galkapte a muh uh ciangin Paul a sat nawn kei uh hi. Galkap mangpa paikhia a, amah manin sikkhai niang nih tawh hen dingin thu a pia hi. Tua ciangin amah kua hi a, bang hi hiam cih a dong hi. Mihonpi lakah pawlkhat in thu khat gen a, a dang pawlkhat in a thu dang khat mah genin a kiko uh hi. Galkap mangpa in mite buaina hangin thutak a muh theih loh ciangin galkap inn sungah Paul paipih dingin thu a pia hi. Kahlei-ah Paul a tun ciangin tua migilote uang lua uh ahih manin galkapte in Paul a puak uh kul hi. A nungzui mihonpite in, "Amah that mang un!" ci-in a kiko uh hi. Galkapte in galkap inn sungah Paul a lutpih dektak laitakun amah in galkap mangpa kiangah, "Kam khat kong gen thei ding hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Greek pau na thei hiam? A beisa hun lai-a mi linthawn Paul, 4000 makaih a kumpi langpang dinga kipan Egypt mipa hi lo na hia?" ci-in a dawng hi. Paul in, "Kei Jew mi ka hi hi. Cilicia gam Tarsus pan ka hi a, khuapi mawkmawk a mi ka hi kei hi. Nong hehpihna-in mipite tungah thu hong gensak in," ci-in a dawng hi. Galkap mangpa tung pan thu a ngah khit ciangin kahlei tungah Paul dingto a, mihonte lamah a khut a van hi. Amaute khempeuh a daih dide khit uh ciangin amaute kiangah Aram pau in,